Un petit bain pour le chef, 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 un petit... Qu'est-ce que vous nagez bien, chef? Oh là! Avant, je nageais mieux que ça, mais c'est toujours pareil. Ah bah dites donc, qu'est-ce qu'il vous faut, alors? Ah, vous êtes pas vu, hein? Oh là là! Justement, chef, pour la nage comme vous faites là, la main, c'est comme ça ou comme ça? Là, c'est la main au sifflet et vers l'extérieur. Ah, Ça va, moi, les mains, chef? Ça va. Voilà, à demain.